নমস্কাৰ সাংবাদিক বন্ধু ভাইসকলক। আমি আজি Hill People Cultural Forum, 27 tribes and communities of Karbi Anglong, এইটো এটা আমব্ৰেলাত organization, cultural umbrella organization of Karbi Anglong. আমি আজি আপোনালোকৰ যোগেদি মানে পাব্লিকক এই নতুন কি বুলি ক'ব এইটো, এতিয়া ইলেকশ্যন বতৰৰ লৈ অলপ মানে এটা বাৰ্তা দিবলৈ আমি আপোনালোকক মাতিছোঁ। আজি বিশেষকৈ আমাৰ মাজত এই লাইচেন ইংলেং, আমাৰ HPCF chairman, লগত board chairman, Autonomous Council, Tongthang Tauthang, জিনফেড চেয়াৰমেন, কুকি এছেম্বলিৰ প্ৰাক্তন সভাপতি, মোৰ নাম বিৰাজ ডিফুচা, ছেক্ৰেটাৰী জেনেৰেল, লগত board chairman, Karbi Anglong Autonomous Council, তাৰপাছত এইফালে মাৰ কমিউনিটিৰ ষ্টুডেণ্ট লিডাৰ্ছ, আৰু এইফালে অনুপম চাকমা, চাকমা কমিউনিটিৰ লিডাৰ, তেখেতে কালচাৰেল, আৰু এইফালে সুৰজ চেত্ৰী, গোৰ্খাৰ লিডাৰ, আৰু আমাৰ এইফালে আছে ৰেংমা, আজি on behalf of Rengma community MLA, আৰু বহুতখিনি আছে। এতিয়া চবে ব্যস্ত থকাৰ কাৰণে মানুহবিলাক আহি পোৱা নাই, আৰু আহি আছে, এতিয়াও ৰাস্তাত আছে। আমাৰ মেইন উদ্দেশ্যটো হ'ল যে আজি আমি কাৰ্বি আংলঙত উন্নতিৰ কাৰণে, মানে এতিয়া আমি যিমানখিনি ডেভেলপমেণ্ট চুকে কোণে বহুতখিনি পাৰ্টি আহিছে গৈছে, কিন্তু আমি 10 বছৰত কাৰ্বি আংলংখন ইমানখিনি চেঞ্জ হোৱা দেখাটো এই বিজেপি চৰকাৰটো আমি দেখা পাইছোঁ। সেইকাৰণে আমি আজি ৰাইজক আহ্বান কৰিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে লাইক আমি কাৰ্বি আংলং আৰু এতিয়া উন্নতিৰ ক্ষেত্ৰত যাব, যিহেতু এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া 9 তাৰিখে election commissioner of ইণ্ডিয়াৰ ফালৰ পৰা ডিক্লেয়াৰ কৰিলে ইলেকশ্যন নিৰ্বাচন আছে বুলি। এই নিৰ্বাচনত যাতে যেন এবাৰ আমাৰ HPCFৰ ভূমিকাটো আমি এবাৰ ৰুলিং গভমেণ্ট ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ লগত আমি থাকিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। তাৰপিছত এইটো হোল হাৰ্টেডলি আমি মানে এতিয়া পাঁচটা LAৰ পৰা যোনে যোনে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ টিকেট পোৱা কেণ্ডিডেটবিলাক, আমাৰ ডিফু LAৰ পৰা শ্ৰীমতী নিচু তেৰাংপী বাইদেউ, তাৰপাছত ৰংখাঙৰ পৰা আমাৰ স্বয়ং CM doctor Tuliram ৰংহাং নিজেই তেখেতে পাইছে ৰংখাং LAৰ পৰা। তাৰপাছত আমাৰ বোকাজান ফালৰ পৰা সূৰ্য ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া, তেখেত অনাৰেবল EMও আছে, আৰু লগত ইফালে আমাৰ হাওৰাঘাট LAৰ ফালৰ পৰা লুমচিং তেৰণ ডাঙৰীয়া, আৰু নতুনকৈ উঠি অহা আমৰি LAৰ পৰা নতুনকৈ এটা সমষ্টিৰ পৰা, তাৰ পৰা ডক্টৰ হাবে তেৰণ। তো আমি মানে আহ্বান কৰিছোঁ পাঁচটা LA ৰাইজক যে এবাৰ আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক আমি ছাপোৰ্ট কৰিম আৰু জয়যুক্ত কৰাবলৈ আমি চবক আহ্বান কৰিছোঁ। আৰু আহক ৰাইজ, এইটো অকল জয়যুক্তৰ কথা নহয়, মানে চেঞ্জ, উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, শান্তিৰ কাৰণে, উন্নতিৰ কাৰণে, প্ৰগতিৰ কাৰণে আমি আজি ৰুলিং গভমেণ্ট লগত থাকিলেহে আমি কিবা এটা অনুভৱ কৰিম। আৰু এইটো ৰুলিং গভমেণ্ট বহুতখিনি কাম কৰিছে, চেঞ্জ আমি দেখা পাইছোঁ। এতিয়া ডিফু চহৰ বুলি নহয়, আপুনি চুকে কোণে যালেও এতিয়া ৰাস্তা পদূলি ভাল হৈ আছে। আৰু মানে আমাক লাগে এই চেঞ্জ। আগত যিহেতু আৰু এতিয়া এইটো চৰকাৰে অট'নমাছ ষ্টেটৰ বিষয় লৈও বহুতখিনি পাৰ্লিমেণ্টো মাত মাতি আছে, তাতে আমি সমৰ্থন দিম, আমিও, আমি আছোঁ। আৰু বাকী কথা আমাৰ চেয়াৰমেন ইংলেং দেৱে ক'ব। Vangji election apharman aphan akardom pajirlo, kardom. Lapen Karbi Anglong arat kedo-an prekjam ladak party lapen prekjam ladak ilitum non election nangkelelo. Mesen me-et pen kadokave ta methang methang arat, methang methang avote anuttin ta kachejok-etji aphansi amethang a-right pu chemathasi ka-appeal pon kangtunglo. Lasi kadokave aphan ta rat aphan choro pilo je non anta itum mesen me-et pensi do pen keklem pon thek, kedam pon thek apot. Lasi aphrangsi nanglitum aphan pachini, nelitum Hill People Cultural Forum asong along, laso along mane jati 27 ajati do nelitum along. Laso angbong pen nelitum ladak kechengsi ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kejapon asorkar along, a-party asorkar along abangke isi theklonglo. Ajak dingklui pen ilitum nangkeklem abangke je Karbi Anglong along ilitum ingsamjin pen dolong nangji, ilitum angbong chehonde chesuspect pen kalipin pen ilitum Karbi Anglong along isi ingsamjin pen kedolongsi ilitum akenangji pu pen kemangsi nelitum pini an nangklembom vangbomlo. Laso angbong pen ilitum a-CEM sir keklempon kechun abangke dak asitin akhei aphan, isi akhei aphan ta bat bepin pen alanglitum aphan prekjam prekjam pen chingvaiponlo. Lapen akhei atum aphan sami ilitum a-demand amokha pen Karbi Anglong Autonomous Council pen keklempon un lapen kopisi nangtum kapinkhat na budi sore nangpidunji ma pu CEM sir open interaction padolo. Asitin akhei pen laso interaction along ilitum ketheklong Karbi akhei atum aphan Karbi alongri pu anuttin ta united neng pu laso CEM sir ka-approach pen kachingvai patang ponlo. Lapen ke maximum mane dak kedo barim, akhei barim aphan CEM sir abang un-an council pen ajakong pen keklem pipon lason ta ilitum theklonglo. Lasi laso ateng pen non kevangji abangke ilitum isi aphrang ason matha un-e pin ason dak ning isi pen kachingri pen isi ka-develop atovar kedam, isi kachingthur aso atovar kedam abangke non CEM sir Doctor Tuliram Ronghang keja ponjinlo, lake ekdom mane ahok atovarlo pu mathasi. Nelitum kadokave seta non kevangji abangke Longpho a-MLA a-seat along sitame kechengsi Rongkhang along ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli methang a-candidate along alangli along sitame do-an arat atum haladak prekjam a-party atum puna sitame cherap chetudunsi BJP a-party Doctor Tuliram Ronghang aphan pahai pon nangpo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lason thakthaksi Habe Teron aphan sitame Amri along pen pu sitame alangliphan tame do-an itum arat atum lapen kaprek akhei atum lapen do-an a-party atum sitame chepangrumpet pen BJP a-party Doctor itum Habe Teron aphan sitame alangliphan ta ongdung a-vote pen pipon nangpo lapen anparta ilitum lapu Lunsing Teron Howraghat pen sitame haladak prekjam akhei do lapen kaprek kaprek a-party atum itum BJP a-party pen prekjam atum sitame haladak vote pangrum pen ilitum pidun pen pahai nangpo pusi choningri ponlo. Pen Diphu sitame nelitum ladak abangke ilitum so-arlo, ilitum mane non jakong kimi lapen so-arlo aphan jakong hotma nepi pen ilitum ongdung so-arlo pen chenglok prekjam akhei prekjam adhorom kadokave sita pangrum pen vote pi ongdung pa vote pen pahaidun nangpo pusi choningri ponlo. Lapen Bokajan abangke itum Surjo Rongphar aphan labangke alangliphan sitame prekjam akhei do, prekjam a-party do sitame lapen social organization kadokave atum sitame do pusi alangliphan sitame cherap pen ongdung vote kedamtang pen ko-an ma ke-ong lapen double a-vote kepidunji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lapen kenangsot abangke lalo, lahai kadokave kepangrum pen abangke itum ingsamjin pen dolonglo apot kevangjilang arni aphan ilitum Doctor Himanta Biswa Sarma aphan nanglitum amatsi karjudunlo je mane Autonomous State a-issue ajak dingklui pen ladak kemang do pusi lake kosonlo pachunji pulo. Ne alang ahin pen abangke fully support. Assam a-Chief Minister ke ilitum kaitame NOC nangji pu Assam pen kematha do sita alangli full support dolo. Lapen Doctor Tuliram Ronghang kejapon a-leadership ahutsi chunpo puta alangli media aphan chak tekanglo. Lasi la kadokave pen itum pangrumpetlo pulo tangte athepi abangke non kevangji abangke ning isi jakong isi pen ilitum sitame ilitum la Assam along ilitum non BJP sorkar ke kedoji along ilitum Karbi Anglong sitame Doctor Tuliram Ronghang kejapon along labangpho a-seat sitame ilitum abang mane BJP aphan pahaidun nang pusi nelitum ahin pen tame choningrilo. Lasi do-an alam abangke komane opposition atum kaprek atum kaningje alam abangke ilitum hai un-e a-vote abangke phangodun nangnelo. Ning isi khei isi kachingthur atovar Hemprek apharman pen longri longpat apharman pen ongdung a-vote abangke pidong arjan mate BJP aphan vote pisi pahai nangpo pusi pini nanglitum athengno kadokave aphan sitame nelitum choningri ponlo. Lasi kadokave rat atum do-an aphan sitame dak prekjam akhei social organization, student organization, women organization, lapen intellectual, lapen ladak mane socio organization do-an atum aphan sitame song prekjam atum aphan sitame nelitum alam kepaledun thekthe kepaledun un-e atum an sitame nanglitum a-media athengno pensi choningri ponlo. Je itum non abotai abangke itum Doctor Tuliram Ronghang kejapon aphan ilitum pahaidun nangji pu adim abangke MLA a-seat ta aphrang ilitum longphlivet sita non ilitum longpho a-seat kelongpon abangke itum aphan kosonsi bang nangkelang ma laso aputhot ilitum sitame kanghon kangjinso-dun pen itum ta pi pajirdun nang pusi nelitum ahin pen choningridunlo. Lasi nanglitum athengno la-an thansi neli lam thengtongpo.